Come si bella, come si bella. Mi concedi un secondo solo? Allora voglio fare un saluto particolare al maestro Enzo Dumani, perché se lo merita. Un bacio a mia moglie, a mio figlio e alla mia campana. E tutti gli amici di Facebook che mi sostengono, che sono tanti. Pasquale Di Vito e Pulcinella Napoletano, insomma. Adesso di fare il tuo intervento, questo qua del primo brano, e poi tutti quanti insieme con Maria Rosaria Bardi e Tina De Santi ci chiudete in bellezza, insomma, questo favoloso programma che è gestito da voi. Luca Pagliuca vi ringrazia davvero di cuore. Grazie a te, grazie a Francesco. Grazie a te. Grazie a Pulcinella, che ben vengano le maschere come te. Signore e signori, Pulcinella. È tornato Pulcinella sotto braccio con colombino tra solo niente c'era quando andava la visita a due nella vita e guardi un culo e luce che vivo e mai si può più. Spaventato Pulcinella, te ne chiudo questa mattina e la provo non si può capacità. Sa che niente Pulcinella, che succede a sta città. Ma si lava la mezzo cuore, io su quello che tengo a fare. Pulcinella, non ci pensare, chi senza due non ha parlare. Pulcinella, che ci vuoi fare? Non può né chiamare, o né cantare. E che niente Pulcinella ha risposto a sta città. Chi non piange non tiene cuore, io su quello che tengo a fare. Pulcinella non ce la sta, tu se vuoi sta città. Pulcinella non ce la sta, tu se vuoi sta città. Pulcinella non ce la sta, tu se vuoi sta città. Pulcinella non ce la sta, tu se vuoi sta città. Pulcinella, Pulcinella. Prego, vorrei la manica tipica. Maria Rosaria Bardi. Facciamo il finale tutti quanti, no? Vai Francesco, vai. Tina, facciamo La sigla. tutti. Ciao, alla settimana prossima, giovedì prossimo. Luca Pagliuca ci saluta insieme a tutta la group di X-Papi TV, grazie va davvero a Carmine Iovine, a Rocky, a Enzo e a Mariano. Pulcinella, Grazie. chiudi tu, vai. Mitri. Qui a Scopertiamo Attività.